Lesti Kejora kembali menghibur para fans setianya dengan suara merdunya di panggung megah bertajuk 51 Tahun Kerajaan Cinta Ahmad Dhani. Penampilan Lesti Kejora spesial, ia kembali memberikan aksi panggung yang apik bareng penyanyi rock ternama Ahmad Dhani. Lesti Kejora membawakan sebuah lagu lawas yang populer dari musisi kenamaan tersebut. Lagu berjudul Sedang Ingin Bercinta dikumandangkan dengan suara khas yang merdu ala Lesti Kejora. Lama tak tampil di publik, Lesti Kejora kembali berduet dengan Ahmad Dhani dan Mulan Jameela. Lesti Kejora kembali mengembangkan karirnya dan mendapatkan sorotan setelah penampilannya di konser 51 Tahun Kerajaan Cinta Ahmad Dhani. Lesti Kejora dengan suara emasnya selalu dinantikan oleh para penggemarnya yang dikenal dengan sebutan Lesti Lovers. Penampilannya di hadapan publik selalu dinanti oleh para penggemar Lesti Lovers dan Leslar Lovers. Sebelumnya dalam unggahan terbaru di TikTok Ahmad Dhani, Lesti Kejora terlihat sedang berada di studio latihan bersama musisi rock legendaris Ahmad Dhani. Lesti Kejora membawakan sebuah lagu lawas yang populer dari musisi kenamaan tersebut. Lagu berjudul Sedang Ingin Bercinta dikumandangkan dengan suara khas yang merdu ala Lesti Kejora. Tak hanya berdua, ternyata Mulan Jameela juga turut menyanyikan lagu tersebut bersama Lesti Kejora dan Ahmad Dhani. Suasana di studio latihan terlihat meriah dengan kehadiran beberapa tim Ahmad Dhani yang turut mengiringi latihan mereka berdua. Lesti Kejora tampil cantik meskipun dengan penampilan yang sederhana, mengenakan celana jeans dipadukan dengan blazer dan kerudung yang berwarna senada. Sederet musisi ternama juga dipastikan akan tampil dalam konser 51 Tahun Kerajaan Cinta Ahmad Dhani. Mereka diantaranya Ardhito Pramono Andin serta yang lainnya. Selain itu juga akan hadir deretan artis RCF seperti Mulan Jameela, Mahadewi, The Laki-Laki dan yang lain. Penampilan Lesti Kejora spesial malam ini, ia kembali memberikan aksi panggung yang apik bareng penyanyi rock ternama Ahmad Dhani. Kabar bahagia, Lesti Kejora dikabarkan gelar konser bersama musisi rock ternama Ahmad Dhani di hari ulang tahunnya yang ke-51 tahun. Lesti Kejora kembali menghibur para fans setianya dengan suara merdunya di panggung megah bertajuk 51 Tahun Kerajaan Cinta Ahmad Dhani. Konser tersebut digelar di Istora Senayan dalam rangka merayakan hari ulang tahun Ahmad Dhani yang ke-51 tahun. Menjadi spesial karena Lesti Kejora mendapat permintaan langsung dari musisi rock ternama, Ahmad Dhani. Konser bertajuk 51 Tahun Kerajaan Cinta Ahmad Dhani. Kehadiran Lesti Kejora dalam konser Ahmad Dhani berpeluang besar sebab diketahui acara tersebut diplomatori oleh Prestise Promotion, salah satu perusahaan milik Rudy Salim. Seperti diketahui dengan aksi panggung hingga kelincahannya membawakan setiap lagu, Lesti Kejora sukses membuat para penonton sampai ikut larut dalam setiap lagu yang dibawakannya di atas panggung. Kabar bahagia buat para fans Lesti Kejora, dikabarkan ia kembali mengisi konser duet bareng musisi ternama, Ahmad Dhani, di Istora Senayan, Jakarta Selatan. Lewat konser bertajuk 51 Tahun Kerajaan Cinta Ahmad Dhani, Lesti Kejora mengaku mendapat dukungan dari para fans setianya baik di dalam bahkan di luar negeri. Konser ini tidak hanya penonton dari tanah air Indonesia saja, tetapi juga berbagai penonton setianya dari luar negeri. Sebelumnya, Lesti Kejora sempat nyanyi bareng Ahmad Dhani, sikap Mulan Jameela dikomentari vibes-nya.